tabata e hecho ku fondonan kontrario na afspraaknan ku tabata tin ku hunta di supervishon di Selimar, kaminda ku tabata duidelijk ku sierto plakanan ku a wòrdu pagá sierto momento na miembronan di e hunta di maneho no tabata konforme loke tabata palabrá ku e hunta, pa yam'é e bestuur den e kaso aki e hunta di supervishon di Selimar, i ku den e kaso aki e miembro konserní di e hunta tabata sa di e desishon aki, a notifik'é tambe di e desishon aki ku tabata enserá ku tin sierto plakanan, toelagenan, ku e no tabatin derecho riba djele, ku no a wòrdu aprobá dor di e Raad van Bestuur den e kaso aki i ku sinembargo tòg a buska firma den e kaso aki di e direktor interino e tempu ei ku tabata parti di e management team pa formalisá ku e pagonan aki tòg ta tuma lugar. I esaki a sabiendas ku e bestuur a nenga ku esaki ta forma parti di e entrada di e management team i ta bai kinanan pa un suma di 500 florin pa luna adishonal ku a sabiendas ku e Raad den e kaso aki no a aprobá, tòg a bai over na buska firma i instruí den su posishon komo management pa esaki wòrdu pagá na su persona. Bo por imaginá ku manera ku a wòrdu bisá i den e kaso aki no ta trata di un robo òf no ta trata di un malversashon ku a tuma lugá. Sin embargo, mi tin ku bisa ku na e momentonan aki a yega na un akuerdo ku señora Deder pa paga bèk e suma aki i esaki ta wòrdu konfirmá tambe den e karta ku abogado Gravenstein a manda komo abogado di señora Deder, kaminda ta mustra riba e echo ku ta pagando e suma aki i ku ta bai paga e suma kompleto bèk na Serlimar. I den e kaso aki bo por imaginá tambe ku hunta di supervishon a papia kuné ayera tardi tambe i den e karta ku el a risibí tambe ta ilustrá esaki. Por laga prensa wak tin un inzage den e karta kaminda ku a mustra nan riba e echo ku e forma di ku a abusá di e konfiansa di e hunta di komisario, den e kaso aki òf e hunta di supervishon, e bestuur di Serlimar, ku bo tabata sa ku bo no tin derecho, ku bo tabatin instrukshon por eskrito ku bo no tabatin mag di kobra e plaka aki, tòg bo a hasi intentonan pa kobra e suma aki, bo a kobra e suma tambe i por lo kual bo ta pagando esaki bèk na e momentonan aki. E ta un breuk di konfiansa, esei a wòrdu notifiká tambe na su persona ayera tardi. Manera manera e komunikado ta bisa, no tin un akto kastigabel, ke men den e kaso aki mirando ku a yega na e akuerdo ku señora Deder ta paga e suma aki bèk na Serlimar. A notifik'é tambe den e karta ku el a risibí ayera tardi ku a tuma e desishon di desolvé e management team na Serlimar i pa kual desde ayera mes el a wòrdu notifiká ku e no tin ku presentá mas na trabou pa motibu ku e funshon ku e tabata tin na Serlimar no lo mester wòrdu kubrí mas pa su persona i lo kumpli kuné pa loke ta trata su ter beschikking ku e tabata tin te ku novèmber, lo pag'é tambe te ku novèmber awor aki nanan i ku naturalmente e verrekening pa loke tin ku wòrdu pagá bèk na Serlimar lo tuma lugar.